Ira maka fó ninia vida ba Fretilin. Ita mai iha ne'e atu kontinua sira-nia obra. Ita husu sira para fó matak malin mai ita, para ita kontinua sira-nia obra. Ita mai iha ne'e la'ós atu kontra CC. Maibé ita mai iha ne'e atu hanesan ba ninia kontinuasaun ho ninia vitória. Tanba em primeiro lugar, kongratula, aliás, em primeiro lugar, ami ne'ebé tuur iha ne'e. Na'in-tolu ho maluk sira, kamarada sira seluk ne'ebé la marka prezensa ne'e. Ami nu'udar militante, eis-membru Komité Sentrál, ho responsabilidade polítika morál perante partidu ida-ne'e. Partidu ne'ebé ita konta ho frentes tolu. Frente esterna, frente klandestina, ho frente armada. Hotu-hotu halo fó ninia kontribuisaun durante 24 anos. Agora lori ninia moris ho ninia dezenvolvimentu mai to'o ona 99 to'o ona 2023. Preokupasaun ne'ebé orsida liuhusi deklarasaun ida-ne'e, ne'e preokupasaun ne'ebé bazeia ba faktus sira ne'ebé dezde 2001 mai to'o 2023. Saida maka akontese iha partidu laran ne'e, ami mós nu'udar militante ne'ebé responsavel, fó ninia kontribuisaun, sakrifísius ba Fretilin ninia kontinuidade ou ninia ezisténsia, ami labele nonook. Tan ne'e ohin, dia 27 de maio, loron ida ne'ebé hanesan fulan ida ne'ebé buat barak mosu iha fulan ida-ne'e. Iha 75, ho hanesan foin daudaun iha 99. 75 ita kria ASDT iha 20 de maio. Iha 2002 ita proklama ita-nia restaurasaun independénsia iha 20 de maio. Fulan ida-ne'e, fulan ida ne'ebé hanesan revolusaun ninian. Tan ne'e, ami tuur iha oin, ami militante. Militante ida ne'ebé responsavel. Militante ida ne'ebé hakarak Fretilin ne'e manán i ukun. Tanba nia iha kompromisu boot ba nasaun ida. La'ós dehan atu halo be dezenvolvimentu de'it, maibé nia iha responsabilidade barak. Tan ne'e, ami militante ne'ebé asina dokumentu ida-ne'e, militante sira seluk, eis-membru Komité Sentrál sira seluk, ne'ebé ohin la iha oportunidade mai marka prezensa, militante hotu, ami na'in-tolu ne'e reprezenta imi hotu. Halo ezijénsia ba ita-nia lideransa. Tan ne'e, em primeiro lugar, kongratula povu Timor-Leste tomak ne'ebé ho responsabilidade kontribui ba estabilidade hodi eleisaun ne'e la'o di'ak. Em segundo lugar, felisita mós ba partidu hotu-hotu ne'ebé durante kampaña ho to'o mai eleisaun, hanesan ho sempre nia kontribuisaun ba estabilidade to'o ita halo eleisaun. Ida-ne'e, iha eleisaun ida-ne'e, eleisaun ida ne'ebé ita bele dehan eleisaun ne'ebé di'ak liu. Tanba konfrontus la iha, insultus menus. Ida-ne'e, hanesan povu Timor-Leste tomak toma ona konsiénsia katak la iha nesesidade para atu hanesan kontinua ho konflitu ka konfrontus. Tan ne'e, ha'u-nia felisitasaun, agradesimentu, parabéns ba povu Timor-Leste tomak. Ho neon hakraik, ho neon triste, hato'o ami-nia lamentasaun ba públiku tomak, ba militante ho kuadru sira Fretilin ninian. Para atu hotu-hotu hanoin haree iha eleisaun 2023. Tanba dadus barak ne'ebé orsida ami aprezenta iha ne'e, La'ós dadus sira ne'ebé foti iha dalan klaran. Dadus sira ne'ebé ami foti desde 2001 mai to'o 2023. Fretilin nia manán ne'e sa'e, depois tun, to'o fali ohin loron ne'e, ema hotu asiste. Ida-ne'e triste tebes. Ba ha'u partikularmente Somotxo, ne'ebé luta durante 24 anos, terus ba Fretilin, ha'u la simu ida-ne'e. Tan ida-ne'e mak ohin ami militante sira mai tuur iha ne'e para atu halo ezijénsia. Ezijénsia, orsida ezijénsia ne'e todan tebes, maibé ne'e demokratikamente, onestidade ida ne'ebé ami hakarak husu ba lideransa. Ne'ebé vitória ida ne'ebé, aliás, derrota ida ne'ebé, depois de 21 anos, mandatu hira, ida-ne'e hanesan derrota ida ne'ebé ha'u sempre bolu dehan umillante. Hatún Fretilin ne'e to'o rai. I tan ida-ne'e maka ami militante ida ne'ebé responsavel para labele hanesan hakoi Fretilin. Tanba lideransa atuál, ha'u-nia kamarada sekretáriu-jerál, doutór Mari Alkatiri, ha'u-nia kamarada prezidente, doutór Francisco Lú-Olo, ba sira ne'e normál. Derrota ka vitória ne'e normál. Importante ne'e sira tenke lidera nafatin partidu. Tan ida-ne'e maka ami ne'ebé mai tuur iha oin, ho povu tomak, militantes tomak iha 13 munisípius ho RAEOA. Ami la simu derrota ida. Tan ida-ne'e, ami ho lamentasaun ida-ne'e, ami ezije ba lideransa pontu tolu. Pontu tolu ne'ebé importante. Pontu tolu maka importante ne'e demisaun, autodemisaun, rekoñesimentu ida ninia sala tomak, rekoñese i demite nia an. Demite nia an ne'e iha mundu tomak, demokrasia moderna ne'e akontese. Keta sente dehan ha'u ne'e blokeiu ida. Maka Fretilin derrota beibeik. Maibé se la konsege toma konsiénsia, com certeza que ita hotu sei moe, komunidade internasionál mós sei moe, moe tanba ami-nia ezijénsia ne'e beibeik. Ida-ne'e última ezijénsia ne'ebé ami halo ba atuál lideransa. To'o momentu ida ne'ebé bele duni ami. Relatóriu sira ne'ebé aprezenta la iha konsiderasaun. Ne'ebé, ida-ne'e, ha'u mai iha ne'e, loloos, ha'u la barani mai iha ne'e tanba ita iha Estadu de Direitu Demokrátiku. La presiza manifestasaun, la presiza ezijénsias barak para lideransa ne'e toma konsiénsia. Maibé, ida-ne'e hanesan nivel aas liu ona. Ami hakat liu situasaun hotu-hotu, ezijénsia hotu-hotu. Ida-ne'e última ezijénsia ne'ebé ami halo, i la para iha ne'e, ohin ne'e la para iha ne'e. Hahú ezijénsia ne'e to'o fali 5 anos. Para sira toma konsiénsia, hodi toma pozisaun, dalan di'ak ida maka sira-nia demisaun. Sira tenke demite nia an, konvoka kongresu estraordináriu para organiza eleisaun direta. Eleisaun direta ne'e importante tebes ba ita tanba saida, ba ami, Fretilin, militantes, kuadrus hotu, tanba ne'e sei hanesan, eleisaun direta ne'e sei hanesan ezersísiu ho mobilizasaun nasionál ida. Para lideransa foun ne'e hatene loloos ema hira mak sei mai vota ita. Ne'e nu'udar hanesan garantia ida ba lideransa foun para aban-bainrua 2027 ou 28 bele garante katak militante sira apoia lideransa atuál. Jornalistas iha ne'e, STL, STL la mai, maibé komunikasaun sosiál tomak ne'ebé marka prezensa iha ne'e, ha'u-nia benvindu. Tanba bele ajuda ami publika dokumentasaun sira ne'ebé importante tebes ba ohin ne'e. Iha pontus balu ne'ebé ami ezije iha ne'e, ha'u la presiza ko'alia hotu, lee hotu, maibé orsida jornalista sira nu'udar hanesan jornál, komunikasaun sosiál, imprensa, sei publika dokumentu ne'e, dokumentu ida ne'ebé kompletu. Ami-nia ezijénsias ne'e husi pontu 8. Ida-ne'e hanesan ami ko'alia ho ami-nia neon. Realidade ida ne'ebé akontese ka mosu desde 2001 to'o ohin loron maka ami hanesan deskreve iha dokumentasaun ne'e. Hanesan eleisaun sira ne'ebé 2002 ninian, 2007 ninian, 2012 ninian, 2017 nian, 2018 nian, ho 2023 ne'ebé hanesan preokupasaun boot ida ba ami militante sira, ami mós labele husik de'it situasaun ne'e para Fretilin hanesan hetan fali derrota ida boot liu iha ami tomak, kuadrus militantes tomak ninia matan. Ida-ne'e ha'u hanoin ida-ne'e ami la simu. Tan ida-ne'e ezijénsia maka ohin ha'u hatete ne'e, ezije ba prezidente ho sekretáriu jerál Fretilin nian atu asume responsabilidade ba derrota hirak ne'ebé temi iha leten. Tanba derrota sira ne'ebé ami simu, Fretilin simu ne'e desde 2007. 7 mai to'o agora 2023. Ezije ba Komité Sentrál atu konvoka kongresu estraordináriu. Estraordináriu no hanesan organiza eleisaun direta, eleisaun direta ne'ebé ohin ha'u hatete ne'e di'ak liu, dalan di'ak liu maka eleisaun direta para militantes, kuadrus hotu-hotu ezerse nia direitu, fó lejitimidade ba prezidente ho sekretáriu jerál foun.